Yemaya yami olodo aboyo Yemaya. Pour différentes raisons et motivations, les êtres humains se sont déplacés à travers le monde depuis la préhistoire jusqu'à aujourd'hui. Ils laissent parfois tout ce qu'ils possèdent derrière eux, par choix, par obligation, mais ils ont toujours emporté avec eux leur culture d'origine. Ces brassages et mélanges de cultures ont eu des effets très différents dans le monde. Ils ont dans certains cas créé de nouvelles cultures. C'est le cas par exemple à Cuba. Une nouvelle population s'est développée avec l'arrivée des conquistadors espagnols, puis des esclaves africains. La danse et la musique contiennent des éléments pris dans les différents groupes ethniques qui forment cette population. Les traditions, croyances et coutumes apportées par les immigrants ont été modelées au cours des siècles pour devenir la culture nationale. La musique afro-cubaine est jusqu'à la fin du XIXe siècle la culture des esclaves venus d'Afrique avec leurs rythmes et leurs religions. Ils venaient de plusieurs endroits, mais les plus nombreux étaient les Yoruba, venus du Nigeria occidental. C'est important car par la suite, ils vont vraiment influencer, voire imposer leurs rythmes avec leurs chants, leur musique et leur danse. Aujourd'hui, elle fait partie intégrante de la culture cubaine. Il y a donc plusieurs variantes de la musique afro-cubaine avec des chants, des danses, des percussions, principalement des tambours. Dans les chants afro-cubains, on y retrouve principalement des langues issues des dialectes africains, des termes espagnols et du créole haïtien, avec des mots en français. Les tambours bata sont les percussions les plus caractéristiques de la culture afro-cubaine. On a tendance à dire que les esclaves les auraient apportés d'Afrique, mais il y a peu de chance. Par contre, ce qui est sûr, c'est qu'ils ont réussi à les fabriquer sur place à l'identique, pour se sentir plus proches de leurs racines. Il y a 3 tambours différents, comme sur cette vidéo. Le plus gros s'appelle Iya, c'est-à-dire la mère. Le moyen s'appelle Itotele, il seconde l'Iya, et il lui répond. Le plus petit s'appelle Okonkolo, il soutient le tempo avec des rythmes plus simples. Les danses afro-cubaines puisent leur origine dans les rituels religieux pratiqués par les communautés africaines implantées à Cuba dès le XVIIe siècle. Les danses Yoruba s'adressent à diverses divinités africaines qu'on appelle des orishas. Elles sont accompagnées d'une abondance de rythmes, de percussions, de chants, de couleurs et de légendes pour vénérer ces divinités. La rumba est également une danse afro-cubaine en langue bantoue. Rumba signifie la fête, se réunir. La comparsa est une danse de groupe qui était exécutée lors des fêtes profanes des esclaves et lors des carnavals. La danse et les percussions de la comparsa s'appellent la conga. Cette danse est devenue la danse typique du carnaval grâce à son caractère collectif et à la simplicité de ses pas. Yemaya lo de aboyo.
En conclusion, on peut dire que la musique afro-cubaine continue à être une source intarissable pour les musiciens et les compositeurs du monde entier. Comme la majorité des Cubains, le fabricant de tambours Juan Bencomo ignore tout de ses ancêtres. Mais leurs traditions se sont perpétuées de génération en génération. Ils fabriquent des batas traditionnels, sculptés dans la masse, selon d'anciennes techniques artisanales. Une fois terminés, les instruments sont bénis avant d'être utilisés lors des cérémonies. D'où viennent les tambours? On dit qu'ils ont été introduits à Cuba par les esclaves. Mais les esclaves sont arrivés ici les mains vides, avec leur souffrance pour tout bagage. Tout ce qu'ils avaient, c'était cette douleur d'être déracinés. Mais ils ont fabriqué à Cuba les mêmes tambours qu'ils avaient en Afrique. Ils n'ont rien apporté, ni tambour, ni rien d'autre. Les hommes jouent du bata, le tambour sacré. Juan Nápoles invoque Elegua, le dieu qui ouvre et ferme les chemins de la vie, le maître du destin. Lors des rituels, c'est lui qu'il faut saluer en premier, en langue yoruba bien sûr. Ensuite, la sœur de Vladimir danse en l'honneur d'Oshun, la déesse des eaux douces, de la fertilité et de l'amour. Les tambours jouent un rythme de rumba africaine, laquelle n'a qu'un très lointain rapport avec la danse de salon du même nom. Dans les paroles de cette chanson consacrée aux orishas, les divinités africaines, le musicien demande « Qu'attends-tu des dieux ?» Por si acaso.
Loin de tout folklore touristique, la tradition afro-cubaine est profondément ancrée dans la vie quotidienne. À Guanabacoa, on a dansé et joué du tambour toute la nuit. Puis c'est la Saint-Lazare, dit Babalouaye. La procession religieuse se mue en fête populaire. On jouera du tambour toute la nuit. La guajira est née du métissage entre les musiques espagnoles et canariennes et les influences africaines. Chez Atchechuré, tout est authentique. La musique comme les costumes. Le groupe est lui-même une attraction touristique. Tous les soirs, dans des bars écrasés de chaleur, on danse au rythme du sun, lequel est né ici, dans l'est de l'île. Santiago est une ville portuaire particulièrement exposée aux cyclones. Ceux-ci sont de plus en plus dévastateurs, comme l'ouragan Sandy, qui a déraciné presque tous les arbres de la ville en 2012. Au XVIe siècle, Santiago était la capitale de Cuba. C'est ici qu'accostaient les bateaux chargés d'esclaves en provenance d'Afrique de l'Ouest. Et c'est ici qu'ont débarqué bien plus tard les Haïtiens francophones. Sans doute la raison pour laquelle Santiago est la capitale musicale de Cuba. Mais un groupe de rap féminin, ça se remarque, même ici. Las Positivas, ce sont 4 jeunes mères allergiques au macho. Elles ont créé leur propre style de rap, à la rythmique décontractée. Óyeme, compay, quiere que tú sepas que esta guajira vive en una onda un poco loca, pegajosa, que sabrosa. Papi, mira tú qué rico, goza sandungosa. Óyeme, Cipriana, deja esa guachaca, busca una cuchara y póngasela en la pata. Echa pa' acá, guajira, que nos vamos a cumbanchar. Busca un litro de ron que nos vamos a emborrachar. Trae a tu marido, pa' que no te lleve el mío. No te haga la caliente, que te tiro de cabeza en el río. Vamos a buscar la leña pa' la cardosa, echarle una patica pa' que quede picantosa. Hasta que salga el sol, camina, vamos a bailar. Esta onda un poco loquita que sé que te va a gustar, te va a enganchar. Hasta que salga el sol, camina, vamos a bailar. Esta onda un poco loquita que sé que te va a gustar, hasta que salga el sol, camina, vamos a bailar. Esta onda un poco loquita que sé que te va a gustar, te va a enganchar hasta que salga el sol. Camina, vamos a bailar. Soy guajira.